Beli 2 bungkus ya bang, dada dua-duanya. Yang montok kayak bini lu. Mama. Kenapa, Pak? Papa udah tahu semua. Papa tahu rahasia yang selama ini Mama sembunyikan. Maksudnya, Pak? Mama nggak ngerti. Mama nggak usah sok-sokan nggak ngerti. Iya, Pak. Maafin Mama ya. Itu mantan Mama yang telepon duluan. Padahal Mama nggak mau jawab. Mama tapi selama ini adalah siluman tokek yang berubah wujud jadi manusia. Mama diutus oleh Raja Tokek untuk membalaskan dendam tokek-tokek yang telah diculik, dimutilasi, dan diperdagangkan oleh manusia. Papa tidak akan membiarkan itu. Papa masih ngigo. Kunci pintu mah, buruan mah sekarang. Kenapa, Pak? Udah gak ada waktu lagi mah. Kenapa sih emang? Lah ini udah dikunci kok. Cepat mah sebelum beruang laut datang. Ayo kita bikin lingkaran. Aku cinta sama kamu. Masih ngigo, Pak? Kok ngigo. Cinta itu kadang memang bikin kita bingung antara kenyataan dan halusinasi. Jadi nggak ngigo Aku nih? cinta padamu. Iya, Papa. Mama juga cinta sama Papa. Makasih ya Adel. Adel! Pak bangun, Pak! Adel siapa? Apa? Adel siapa? Adel teman kantor Papa. Kenapa? Kantor! Apa selingkuhan? Hah? Enggak, kok selingkuhan? Dia teman kantor seprojek sama Papa. Awas aja ya, Pak. Mama udah siapin gunting ini. Ketahuan sekali main belakang, potong sosisnya. Apaan sih? Orang teman kantor doang. Ma, Papa cinta sama Mama. Mama cinta nggak sama Papa? Ngigo lagi, Pak. Ma, kok nggak dijawab? Mama kesel ya. Tapi kok muka lagi kesel malah tambah cantik ya. Pak, itu ular. Mana ular? Goblok!